Shonan, awe riba e prome dia di Inter Expo na Den Haag den Oostpoort na Hulanda, señora Daisy Coffie cu ta miembro di Conseho Insular di Boneiru ta presente tambe, ta di partido M 21 y nos ta combersa cu ne pasobra awe durante dia un dje temanan of mayoria dje cosnan cu a bin dilanti awe ta hopi hopi cu tin di haber cu loke Boneiru ta den na den un gemeente. Pero señora conta nos con trankil boso ta awe y con e prome dia bay. Bueno, te na e momentonan ku e dia ta bayendo hopi bon. Mi ta kere nos ta hañando hopi informashon i e ta hopi opvallend ku mi ta haya ku hopi di e informashonnan ku nos a risibí te na e momentonan aki ta aplikabel hustamente pa Boneiru. Nos a haña basta informashon di kon e asuntu di gemeente ta hinká den otro akinan. Mi tin ku bisa si ku no ta tur tur informashon ku a wòrdu duná ami ta di akuerdo kuné i mi sa ku mi tin koleganan ku lo ta pensa meskos ku mi. Por ehèmpel, e un sitado di un di e sprekersnan ku a bai dilanti ku a bisa ku nos no sa unda nos ta nos ta bai, ku nos ta den un kaminda skur. Ta un sitado ku el a tuma di di Tula, di e kantika di di Tula, mi no ta kòrda mes ta kon yama e kantika kompleto mas. Pero en todo kaso, mi ta kere pa loke ta trata Boneiru, nos sa unda nos ke bai, solamente e pregunta ta, Te na unda Hulanda ta dispuesto pa aportá ku nos i traha, koperá ku nos den un samenwerking pa nos por yega na e meta ku nos ke. I nos meta ta hopi kla, nos ke mas outonomia den nos posishon ku nos ta. Nos ta konsiente ku nos lo no por ta un gemeente 100% di Hulanda, pasobra esei lo nifiká ku nos mester integrá 100% den Hulanda. Anto esei. Unda nos ta awe? Awor aki nos ta un un entidat públiko di Hulanda ku ta un status ku ta brinda nos e e espasio ku nos por krese bai kualke direkshon ku nos ke bai. Anto p'e motibu ei nos ta kontentu ku nos ta un entidat públiko, pero nos mester drecha e kontenido sí. E kontenido ku nos tin te na e momentunan aki, na mi konsepto, ta laga hopi di deseá, pasobra nos por tin hopi mas benefisio. Di e e status ku nos tin awor aki, solamente e politikonan ku ta tin te ku awor aki nunka no a sa kon pa saka lo máksimo probecho di e status, e status ku nos tin n'e momentunan aki. Pero Hulanda ta kumpliendo ku Boneiru manera ku a primintí òf bosnan kier mas? No, nos tin hopi palabrashonnan riba papel for di 2008 i 2009 ku ainda Hulanda no a kumpli kuné. Anto esei ta esei, por ehèmpel un representante di nos mes aki na Hulanda, esei ta den palabrashonnan for di 2008 òf ta 2009 kaba pone den slotakkoorden. Dus esei ta algu ku mester traha riba dje, pero si nos politikonan mes no traha riba dje, imposibel ku nos por keda mustra dede riba Hulanda so. Nan tambe tin nan responsabilidat, pero nos tambe tin responsabilidat pa sali na vanguardia di lokenan ku nos a firma komo palabrashon. Banda di esei tin sierto kosnan ku ainda nos no a atendé komo debe ser pa tin nan pretu riba blanku te pa nos por kana nan tras. Dus eseinan awor aki nos ta purbando na logra palabrashonnan nobo banda di esunnan ku tin ku si ta funshoná, loke ku no ta funshoná pa saka nan for di sirkulashon. I loke ku falta ainda pa agregá na e palabrashonnan ku tin eksistente kaba. Mi a ta sinti ku polítikonan ku ta den e driver seat, dirigente polítiko ku ta den konseho insular òf ku tin ku tuma desishonnan na dado momento ta namorá di Hulanda i ta laga Boneiru un banda. Hera nan ta kasa ku Hulanda na momentonan ku mas Boneiru mester di nan, na momento ku nan ta den e posishon korekto sintá. Bo ta mir'é? Mi ta completamente di acuerdo cu e ponencia aki for di 2015 ami ta den Eilandsraad y ta un di e prome cosnan cu mi a bisa cu nos por ta parti di Hulanda pero hamas y nunca nos mester lastra of cay na rodia pa Hulanda. Anto cu ta pesey mi ta bisa nos politiconan cu a sinta di e periodo di dies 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 te cu awor aki Te ku ainda no a hasi sufisiente, na mi konsepto, pa por a drecha e status ku nos tin aki mas mihó di loke ke ta. Mi ta konsider'é, si mi tin ku splik'é un tiki mas fásil, nos tin un glas, en bes di e ta yen, e ta un tersera parti yen ku awa. Nos falta dos tersera parti. I ke status nos por yena e glas, pero e polítiko mester lanta hasi su trabou sí. Danki señora. Esaki ta señora Daisy. Coffie. Señora ta miembro di Conseho Insular di partido M21 y den un entrevista cu nan hunto cu nos, treciendo su punto na dilanti den e Interexpo aki tumando luga na Den Haag den Sport.